Tuñí hoó, tuñí ki buzíyore hoó de, hoó de yián, dekó sai. Ehón Amerika tará to zenna gorí aiyér, to plan ore bodoli félaibo. Edá to Min Aung Hlaing military motore ICJ court or maze case félaiye. ICJ court or maze. Ar edá to Bormar maze, dekó to ne, 121 million dollar dibo. Héçe átiyar dóriyore military tolan gorí de tará de. NUG háwaiya hókumotolla Rohingya refugee ókkol 1 million. Hoi diye. Buijjó né? Tóile military hókumotore tiyai di dibo de. In Amerika ye foila Bangladecor maze gil diya gorí felaito. Héçe tuáñra sinare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó ókkol? Media News Group or mul priyo, acá gorí bála asó. Yián to Western News Media ttu asé ekkán hóbor publish goijjé. Western News Media hoó de ibá añárattú foila buzá foré de ibá óilde military media. Hotá buzón né? Ítarar mon mani, ítarar ekká tani, en goríyore, eçé hóbor tulé de media re. Military boma goré de media re en hóbor de. Te yián maze Gambiyar torfóttu ICJ maze sablisa ókkol fúnai de eçé Bormar hélaf. Rohingya ókkolore Rohingya hoiye decót hoi no mane, ene inja siza kapiya no de, ítarare limit tepiya goijje, gór bari fura di felaiye, gura gura fuainde oino mela maijje, maiya fuaindore rape goijje, ei wagaira wagaira zin fúnaiye, ítarar fúnanir maze, inde fúnai felai baade, Bormar torfóttu iye de zin asé, Kukulai. Íte, ítar boyanor maze, ítar sablisa fúnai de eçé, íte ki hoiye soya, ó Gambiyar hélaf. Buzón né? Te eçé, foila cúrur maze hoó de hondilla, Arkanor maze hoó de, NVC card loiye de manúic 2,50,000 foijjonto asé. Arkanor maze foila cúrur eçé Gambiyar maze hoó de. Arkanor maze nanganda, nani, decór bútore NVC card loiye de 2,50,000 foijjonto asé. Nicottú leké de Western News, January 17 tarík 2021 óriya. Nicottú leké de, mani, Rohingyar zin de asé, activity gorér de asé, loksa gorér de, ítara piya donor zoriya, ítara zate peica donor zoriya, golot solot hóbor ókkol hoónor zoriya, Musolman ókkole nanganda siza kapiya NVC card hoó de yián de asé, no lodde, cóbna gorér de yiánore inkar gorér de, en hoiyore military torfóttu zenna, Yedondu Winji buli íte. Ó Kukulai hoó de íte ICJ court or maze asé, fúnaiye de yián, fúnaiye de yián. Bar, foila cúrur maze hotá arbar hoi de yián hoiye, 2,50,000 foijjonto decór bútore Musolman ókkole NVC card loiye de asé. Baki gine no lodde, bar kule zine loksa gorér, Rohingyar murubbi ókkol. Ítara de asé, ulta sida golot solot hóbor ókkol hoónor zoriya, military hélaf. Hoó de, maincé Musolman ókkole nanganda siza kapiya NVC card hoó de yián, cóbna gorér, yián loibolla buli dorhas no gorér, ar yián loibar inkar gorér. En hoiyore, ei Kukulai hoó de bái ICJ court or maze fúnai hoiye en hoó de. Tar nicottú hoó de hondilla Arkanor maze Musolman ókkole, Musolman ókkolore, Borma military limit tepiya goijje hoiyore Gambiyar torfóttu de asé APB saiyat. Te yián ICJ maze zin de asé, fúnaiye. Zaniya? Mani ICJ, ya, Gambiya de asé, ICJ maze de asé, zin mamala salar, mani military hélaf eriya. E military torfóttu zenna kuz ligiye, Kukulai hoó de híbaye, goto hailla January 16 tarikor din, sablisa híbaye fúnaiye hoó de. E hotá iín hoi, óttu hoi din híbaye fúnaiye hoó de. Gambiya zan, Rohingyar mamala salai zar. Yiánor, mani, juwab maze íte iín hoiye hoó de. Nicottú aró lamba gorí likké. Hoó de Gambiyar héçe zin sablisa ókkol fúnaiye, eçe de asé, Bormar Musolman ókkolore nanganda no de en hoiye. E decót hoi no mane, en hoiye. Toi ar de asé, Kukulai yiánor juwab maze hoó de hondilla, NVC card or mutallek, NVC card or mutallek, hoó de, Kukulai hoó de híbaye, fúnaiye diya. Buzón né? Ó Gambiyaye nanganda hoi no mane hoiye de Rohingyar uwa, yiánor de asé, juwab maze yián hoiye de, óttu hoiye de, yián hotá ekkán. Te nicottú aró hoó de hondilla, Arkanor maze, Arkanor uttore Bengali ókkol, beca beci Bengali ókkole hoó de, NVC card ókkol loibolla buli inkar gorér. Hoó de kessú Bengali ókkole hoó de, NVC card olla buli hoó de cók goijje. Ar kessú iye de asé, mani, inkar gorér, yiánore no lor, en hoó de eriya. Te yián kittú loibo? NVC card hoó de yián ki jinis yián de fura Rohingya zane, fura duniya zane. Yián ki decót ekkán né? Yián ebbere baáttu goille de yián, tuñí nize baze kera gorí sign goille bade, tuñí baáttu goille de yián. Yián koume keéngorí loibo? Toi eçé Kukulai zin hotá hoiye, iín kanuni lode hotá né? Rohingya uggúa tariki, tammaiya total oi. Historically, Rohingya uggúa Arkanot de asé, uggúa nosoli koum. Tuáñra Musolman báiyore, Musolman buliyore, ettorfiya zulum goríyore beci deri óite de asé, haçi mari de asé, genocide gorí duñraiyó. Aró hoó de añára nanganda siza kapiya di de Bengali ókkol, iya ókkol no lodde. NVC card yián, yián nanganda siza kapiya billa. Dekó sai, yián kittú loibo? Toi eçé aró beci lamba likké, añí eddur lamba no zair, zara Burmese fori zano, fori zaile buzi fariba. 2,50,000 foijjonto maincé loiye hoó de. Te loiye de manúic eçé decór bútore asé, hodún asé, ere 2 lak foijjonto tokriban táit fare hoór. Te ar kissú manúic ere kempot aiccé, ar kissú manúic embassy gatala cók goijjé de asé, kintu ere clear gorí leikké. Almuhim, ere yián de asé, ó Gambiyar torfóttu ziyán cók loicé fúna, yiánor hélaf. Bormáttu giyé de zibá, Kukulangya hoór tiya, egun zade híin eriya. Ítara yiánor boyan diyé de, ulta sida boyan híin diyé de eriya. Te ere onora añára bekkúne buzí fari, Bormár torfóttu cók loicé ziyán fúna, híin ki kanuni lode hotá? Hé, hoó ze. Híin ki kanuni lode hotá? Rohingya koumore foila cúru ekkán buzó bana. Decóitta hoiyóre decóitta no mane, Rohingyare Rohingya hoi no mane. Hoódde hotá yián. Ítarare embassy kat dóra de yián. Híin duniyar kanun mozin, híin law mozin, híin borabor óiye né hotá yián. Kiyólla no, híin Rohingya hé decóitta, e decór uggwá tane tane lumi de yián, yar agor subut asé. British zomanar hotá no hoi, yar agor hotá no hoi, biyan kolo zomanar hotá no hoi. Borma hókumot faiyóre, Borma boicó Aung San e hókumot faiyóre, ónu raza ói baade, ónu ye nize baade asé, Rohingyare Rohingya hoiyóre mani. E decóitta uggwá, oinno koumor dhoilla uggwá, ibá yó uggwá añárar decór maze, tane tane da lumiyo, Rohingya tane da lumiyo hoiyóre, ekkán neme alek goríyore de asé, ekkán alek goríyore de asé, Meyu Kereng hoiyóre dagar nam di, in Rohingya koum decóitta, Maunor Busin Rasi Rong loiyóre, Meyu Kereng hoi ekkán nam di, baade ítarare radio maze de asé, oinno oinno koumor dhoilla hóbor hoibolla Rohingya zubanor maze, héndilla uddá mouka di. Hár hókumotor idarar maze de asé, Rohingya ókkol sóri loi, pulic óite oinno oinno idara óite, bekkúla sóri loi baade, military hókumot uçí aiyóre aste aste hári loite, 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 bekkún hári loite, loite, akérit de asé tuáñra bekkún hári loi, genocide gorí hári mari tuáñra iyóre baade embassy kat loite hoó de yián, yián duniyar law mozin, yián luwa zade hotá né. Iín gura fuainde hoibó na hotá iín. Toi iínore no buziyóre hodún bái ere hoóde Rohingya hál no faibo, Rohingya hári giyói, Gambia hári giyói. Iín tuñí ki buziyóre hoóde, hoóde yián, dekó sai. Ehón Amerikar torfóttu ziyán gorí aiyér, to plan ore bodoli félaibo. Eçé Min Aung Hlaing military hókumotore ICJ court or maze kési félaiye. ICJ court or maze. Ar eçé Bormar maze, dekó to 121 million dollar dibo. Héçe átiyar dóriyóre military loi tolan gorí de ítarar ladde. NUG háwaiye hókumotolla Rohingya refugee ókkolla 1 million. Hoi diye. Buijjó né? Tóile military hókumotore tíya di dibo de. Iín Amerika ye foila Bangladecor maze gil diya gorí felaito. Héçe tuáñra sinare dekíye Amerika ye hoóde no. Plan ore firai di, ítara de asé, ehón ítara faribo de endilla torika lai ere gorí dibo. Hotá buijjó né? Ji, cúkran, assalamu alaikum.